I naravno smeće. Gdje god može da se stane s kolima. Ovako pored puta s lijepim pogledom, smeće i haos. I dobar dan, da vas puno pozdravim. Samo da me nešto ne peči ovdje. Kad već prolazim da vam malo snimim odavde snimimo budu. Da prođemo ovdje. Koliko ovo sad, 20 do 7. Neću puno pričat, ovako ću malo da vas snimim kadrove. I napišite u komentare da li ko dolazi ljetos u CG na more i našto budu. Idemo dolje, nema neke gužve na bulevaru. Dobro, moram brzo dolje. Eto, to je to. Pozdrav iz Budve.